basak sadyay palutan at dagpupukaw. Idi kita nalabagang manok kasla na uyong. Kwarta ni bakit inakipadala nga allowance ni Amboy. Katinakim pusta sadyay manok ka nalabaga kasla lamang abak nang rugi ti paluten. Nalabagang nga manok bigla napuntaan no buyet na alasan. Itiya pagdarigmat madanagan nak Mildred di mitin na puti manok na ungkelen. To'y kwarta padala ni bakit na abakid jay palutan. Di agawit nakidjay balay nakalidliday. Agbabawi na naibusan kwarta darling pakawaninda. Hinuldab na ijay wet market titalunga lalaki. Ngemni bakit ko haan nga maloko kinarati daket din petak-petak itirupak ni darling ko. Nalaing gaya iti taekwondo amin nga kubtar na di pa'y agmintis. Dati pa'y gayam nga champion iti aikido. Di sobrang nga unget ni bakit ko narumag-rumag ti tultulang ko. Tay kwarta para kinamboy ket naabak nasulisog na lupo nga demonyo. Isuta na karamana kini bakit ko gapu di tasugal nagdakkel ti black eye ko. Isuda kay nga mamalot hangkay agasawat champion ti judo.